Teta Thanbang apan chot kali forest achokamar aphanta chiklo jon sirkep bainong ki pipi alam ki klang non malom Teta Thanbang aphan achiklo Karbi Anglong Autonomous Council pen bainong ki pipi alam che than sai aporahut non puthot bang pharoi sira bang phikep forest asai kamalong master rola pen casual workers atuma phan lepai chiklo jon sirkep leng era phita salary mate bainong ki pipi alam ki ke klang thu Kachini duna tengke Karbi Anglong Autonomous Council penke West Division ke parlo forest asai kamalong sai ka chuklem bom atuma phan bainong ki pija tangka lo edlo bonta West Division along kido borbabu khojen sarmala pen DFO Jagannath Rongpi bang hinisi fan mate tangka ave pupat hesi bang pharoi sira bang kikep state sector along ki claim dun master rola pen casual workers atuma phan cheklo jon sir captain era phita salary mate bainong pipe dat pusi bir tarif dun long Karbi Anglong Autonomous Council arum department thong kepdo laswang bong pen tangka maha hendo medu kilong ke ongnai ulotangte forest department hendo athe sangti arlong koila check kai pho hei hui along pen ongdung medu atangka Karbi Anglong Autonomous Council ari dengle bonta amit hang asai kamalong achokamar atuma phanta bainong chipiun e puason son ke lam ke klang ke manghume me Council atumtong kechok chema mate forest West Division along kedo officers atumtong kechok chema ajat le punon bang pharoi sira bang phikep forest achokamar atumke bainong kilong leajok sungnang lo labang so putha Karbi Anglong Autonomous Council CEM Liram Ronghang aphan Prabjin pen kelangchari ponje aphan chuning ri paduko niltum kisung alam thi chini iphan hasinal tung bang ponal tum phan media ham phang phan choro partik lo la penil tum kisung kidokok ke la puhun lo la dak nil tum West Division state sector MR casual worker nilitum silari mate bainong ke long le chiklo jon sirkep susilo non puta nil tum long le det lasi nilitum la dak kiching pen dak nil tum wang iglo dak nitu West Division DFO sarlong wangiglo lapen arjuiglo niltum han narjuiglo je niltum arjudamiglo sar ko pi posi niltum han serali nang pi ke det mamate bainong nang pi pe det ma pu arjudamlo nang tum han ke phanawi pusi niltum han ke cheng nang puiglo lapen phanawi punang pudet pen aphi nilitum to ko sonsi ke chingwa ima punitum la korte pen injir do an la nitum tem bang phi do an samen niltum chingwai lo amasi to nilitum le so kam bangke phan abi bopot phan niltum le charting rong na mate claim rong na pusi niltum niltum claim lo council che dam lo lapen council dam det pen council long bangke hala dak claim bang phu bang phi ke thege ding do an stamin niltum phan bangke nang cherap nang chitu tum ta kam bang chunet lo lapen chunet a phia kagos ke la hegi lo ho council pen niltum hanang pi kagos lo office tami hala dak ke tok doig lo pending atangka an stami la non chiklo yon thom ban ke pi bomoi pu hola dak council pen nil tum phan nang pudun lo mate ra dak nang pi glo West Division office lo boy office tami chiklo yon thom pi noi pu det office tami nilitum phan non puta bainong nang pi pe det lasi nilitum la so aputak si media phanang kok lo lapen ladak do borbabu retire tang borbabu akhai khogen Sharma alang lisi ladak do alang lisi nilitum phan ko son ke claim ne ko son ne non puta bainong nang pi ke del lasi bainong ke long le bang kwan bang do nilitum bainong ke long le ke nilitum ke bang pharoi sira bang plikep do adak nilitum ke joer worker state sector marla West Division lo chiklo jon kan phanal ke long le ge chiklo jon sir ke abad lo non an bang ke council pen bang ke West Division phan bang nang pialo nang pi ke lo sita me West Division bang sinal tum phan bang ke nang pi ke del council pen ke adak pen ke council ke thege ding tum han ke dil tum churu par pikji hala dak pen ke tangka bang ke dak nang pi ke lo ki aban atangka an ke pilap lo pusi dil tum ha dak pen finance ahin pen nang thanik lo bonsita la dak West Division borbabu tum bang ke
nil tum hanang pi ke dalo Borbabu amen ni sono. borbabu amen bangke khogen sarma oh Tapi kogen sama sila bang so poisa ke kodet lu sina tumahin ben. oh nili tum ki pudai bangke khogen sarma lapen nil tum asar diepo sar ke hai jogonnat rongpi alang li tum bhai ni si nil tum han lason ke nangi bi lo pusi nil tum bangke klem bang pu bang pi tum ke nil tum bangke ki pudam keng tung Labang so putang nalo tum dia ho kan kalau kuben sorma pan kacing ki lo pesan tolong. dolo Lang tum pilo naik thak. khogen sarma long damlo te nang pu pop phanawe lapen diepo long ta damlo te phanawe pusi nil tum hanang pupu Kalau ku council ban bangke poisa bang nang pialo. council pen bangke atangka bangke dak nang pi ke lo lasi nilitum bangke karwinglong CMEM lapen hla ake hai Dr. Turam rong hangsar phan chunungri bangke laso nilitum bainong long det kopi podma lasi alang li phan nilitum long nang cherap nang situ dim phan si nilitum alang li phan si towar chulang ding lo ake hai Tuliram sar phan si Itu konsil andar ma state sector bang. nilitum ke state sector office tame konsilong si phanang lele oh Konsil pen kulo so cik lo sila bang so pusin ang release lo dak division no. konsilong pen ke December 3 tarik si tangka ke nang release ke lo dak Tuning oh oh chuni 2022 lah. oh kala asin nilitum phan chiklo yon thom pi bomoi pulo office tame la festival karbi youth festival la prang chiklo yon jon nang pigling ling cho la penon puta ave pin lo lan cholo lama ke Nila subutan itu pedikit song saya ke dengji kita son imat hapon dulu mah. oh niltum jongsi aso bainong jongsi long lip lo niltum ansu se pini ke chisong chor galdi ahir tang sak pe niltum bang pharoi sira bang klikep a muluk niltum kachi song do thula nang bar ako niltum lak klem bang phu bang phi bang pharoi sira bang klikep a muluk to an phanstami nili chunungri bang ke alang lita nangai bar labi phansi nili hin ben chunungri lo alang litum hanta lamang ham ke kepulah ho. Lo nak kau nak dapat nak forward lo. Oh ya. Kalau sih dia kalau dam lo sekali pe ko dia po be PCC parang lo thuk lo lo ke dak pe nak ku. Kalau sih tak approve lo lah sih aku hati an je damoi ko. 140 dah cilong ada hai dah mana cancel nai. Allah tak dulu. Amun ni. mane ta noiti bang Ani tumde kelilo nang tumata mana nang tonu lam nang pu. Cho nó làm năng phổ duty đồn đê được ulang xích ta. Duty đại đủ nông làm việc phạt. Một y năng có. Agar mana dah pan lo selan nang tonu pu. Long ke má để. Lang ke. Bố số đây còn pura long. 3 tarik Malah ke dam tang kan lo. 22 November kan lo. 2022 November pen ke về lo. Tenam tu melasan tak ke abi pino mana hok dah. Segai si pel. Kalau pura pitu cepin nak kali. ke di kita dampo ke malong lepo dampo ke damre po ke aku long the det lepo ke aku dam thuli po aku long the det lepo api bangai Tôi ni đi se tháp sự kiện yo cái siap bang dam lo ta mang huang lo ya la di ding pen ding buke la ta kimi amunit sini ni mati ta so da problem de ke amasi Kogen sorma ha. oh kowen sarma Oh. lalu borbo bang mati so lo de kota de hem bahari building la mati so ka di no minister yang tak mati